Министрсем паян республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Халӗ вӑл 7 миллиард тенкӗ чухлӗ ӳсесси паллӑ. Хушма укҫан ытларах пайӗ ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрса паракан нухрат. Ӑна сывлӑх сыхлавне аталантарма, ҫул-йӗр хывма тата юсама, ҫутҫанталӑка сыхлассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тума ярӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси Чӑваш Енре яланах малти вырӑнта. Кӑҫал Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарта 160 вырӑнлӑ шкул ҫурчӗ ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Районсемпе хуласенче ача сачӗсем тума юсама миллионшар тенкӗ пӑхса хунӑ. Кӑҫалтан ҫӗршыв шайӗнче «Атӑла сыватасси» проект пурнӑҫа кӗме пуҫлать. Республикӑна килекен хушма укҫан 500 миллион тенкипе шӑпах аслӑ юханшыва упрассипе, тасатассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тумалла. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакан усламҫӑсене те пулӑшма палӑртать республика ертӳлӗхӗ. Вак усламра тӑрӑшакансем аталанма кивҫен укҫа илес текенсене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парӗҫ. Вӗсен хушма тӑкакӗ ҫулталӑкра 8% ҫурӑран иртмелле мар. Ҫитес 3 ҫулта сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине 2 хут ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Поликлиникӑсене, фельдшерпе акушер пункчӗсене ҫӗнетме, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев республика хыснин тупӑш пайӗ ҫулсерен ӳссе пыни Чӑваш Ен федераци министерствисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине кӑтартать терӗ. Эппин, кашни районпа хулана тивекен укҫа-тенкӗ те кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах пулӗ.